Hai ripengrang, rimchaksoa sakantikon ia A·chik YouTube channel-ona. Angni video-de anga uko dongani ming 11 chinrang ba symptoms-rang. Ia chinrangko na·a nang·ni period-ko miss ka·aha ong·a ong·ode, ba nang·ni period lekani somoi batangaha aro nikkujaenga, ba na·a jasarang period miss ong·aha, uno ia chinrangko nienba na·a an·tangni uko donga aro donggijako ma·sisona gita man·gen. Ha ia ming 11 chinrangko talatanggen. Subscribe ka·gijako ong·ode ka·sapae subscribe ka·na gualnabe aro video-ko bon·e niangbo. Na·a nang·ni segipa baksa chu·gimikani ja·mano ba chukse chu·gimikani ja·mano na·a nang·ni ja nikani ba period lekani rutengahama, na·a nang·ni ja nikani somoi batangahama, ba na·a jasarang ja nikchangahama, indake ong·a ong·ode, ha ia ming 11 chinrangkoba niangna. Nangpade sok jria gita dakgen ba dal·batgen aro rangtata man·gija sa·tiken. Gnigipade, on·titina neng·gokgen ba neng·gen aro chusinarangba siksimsimnaba donga. Gittamgipade, ka·wil ka·wil ba ka·ri ka·ri dake chisatna sikgen aro chisatgen aro skorangba miksongnaba donga. Brigipade, dingtang dingtang cha·anirangko cha·na sikgen ba dingtang dingtang cha·ani bibalrangko seng nikgen. Bongagipade, su·buna siksimsimgen aro changni chang su·bunaba donga. Dokgipade mood swings, jekon aganode dikdiksaon ka·a nangani gisik ba dikdiksaon kusi ong·ani gisik, indake gisikni dingtanganirang ong·gen. Gipade constipation ba ki·irangba raknaba donga. Chetgipade uko gas ba bloating ong·naba donga, jekon aganode uko gapa gita dake gas ong·gen. Gipade skorang jrigen aro nang·ni be·enni ding·anirangba ba be·enni temperature-ba ding·e dongbatnaba donga. Gipade implantation period, jekon aganode nang·ni ja nikani somoio ba ja nikani ja·man, ja nika gita mrang mrang ba brown brown dake moilarang ong·katgen aro ua salsa ba salgni ong·kate namangpil·aigen. 11-gipade nang·ni cervix ba bi·sa man·gipa ramaoni white discharge ba gipokgipa moilarang chi chi dake ong·katgen. Ia ming 11 chinrang nang·o dongengaha aro nang·ni ja nikani somoi bataha ba jasarang na·a nikjaha ong·a ong·ode, na·a pregnancy test kit-rangko ra·e ba hospital-rangchi re·ange nang·ni uko dongako confirm ka·na gita test ka·na nanggen. Da·alni video-de subscribe ka·gijako ong·ode ka·sapae subscribe ka·na gualnabe aro nianggipa sakantikon mitela.